Ania la ketdin? Boy, kitaem dagiti agaayam nga ubbing, oh. Nagraragsakda. Wen ngarud. Nagki-cute-da pay. Kayatko a maaddaantan iti baby. Saanakto nga aganaken. Agur-urayka kadi? Apay nga aguray pay laeng? Ta ania ti ur-urayem? Damagek pay ken ni Mami no kayatnan ti maaddaan iti apoko. Ania? Ni Mamim ti agdesision? Babe, makaungetka manen a kunakon. Oh, apay timmakderka? Ay, gawidakon. Mama's boy-ka a talaga. Babe, urayennak, a. Saannak a panawan ditoy parke. Babe! Boy, naggapuanyo ken ni baketmo? Nakitak met a rimmuarkayo. Mami, napankami laeng nagpagnapagna idiay parke. Apay a nakabisuotka? Kasano? Dinak pampansinen ni baketko. Nagapakayo kadi? Kayatmo ta mapanko kasarita? Ha? Ay, madamdamanton. Ta madama nga aglutluto. Ania aya ti nagapaanyo manen? Ay, kua, Mami. Ania a kua? Ibagam a. Saanka nga agbabain ta siak ti inam. Kayatna kanon ti maaddaan iti anak. Boy, kunak met kenka idi a saan pay a mabalin ta awan pay masnop a trabahom. Adu met ti trabaho. Kas koma iti construction. Ay, nadagsen unay daydiay a trabaho para kenka, anakko. Diak kayat a maparigatka nga agtrabaho. Kasano no agsakitka? O, di awanen ti paboritok nga anak. Mami. Saanka a madanagan ta kasaritak ni Lynn. Ay, agkasaritam a dagus a, Mami. Ay-aywem, tapno saannak a kagura. O, boy, kayatmo pay kadi ti innapoy, anakko? Ay, wen koma a, Mami. Ngem, Pagdaydayetak ngamin ni Boy, Mami, ta naglukmegen. Dakkel unay ti tiannan. Kasano no? Siak ti makaammo kenkuana, Lynn. Nasken a mangan iti husto ni Boy. Ta narigat met no kumuttong. Naimbag koma ngarud met no ag-exercise. Nagsadut met ngarud. Nasken a nayonanta dayta innapoymo, anakko. Ania la ketdin aya? Ha? Thank you, Mami, thank you. The best ka talaga. Boy. Hoy. Boy! Ay, nasayaat met no kasaritanakon. Nagkuna kenka nga agtugawka nga agbuya iti TV. Inka aginnaw! Ay, Mami! Agipulongka? Sige, aramidem ta outside the kulamboka inton rabii. Apay, anakko? Sige, kunakto met ngamin kenka. Maturogka idiay ruar tapno ibusenda kadagiti lamok, ania la ketdin aya? Apay, anakko? Ay, awan, Mami, awan. Kunak met kenka nga agbuyaka laeng iti TV, ta anusak ti agdengngeg iti drama iti radio. Aniaka la ketdin? Wen, Mami. Ay, sige. Inka agdengngegen iti drama. O, sige, agbuyaka agingga't kaykayatmo, anakko. Babe, agtugawka ngaruden. Ta siak ti mapan aginnaw. Nasayaat met. Saysayaatem ti aginnaw. Nalpasakon a naginnaw, baket. Iniddapkon ti TV, ta naumaokon nga agbuybuya. Umaymo man kitaen daytoy pisang ditoy dakkel a sopa. Ay, isu ngarud dayta ti ibagak kenka. Ta dumakdakkel ti pisangna. Nasken a gumatangta iti baro a sofa. Aniat makunam? O, nakariingkayo pay met la gayam. Ay, Mami. Ay, damagek man kenka no nasken a gumatangak iti baro a sopa. Nadadael ngaminen daytoy daan a sopa ket. Damagenna pay laeng. Apay a gumatangkayo pay laeng? Sayang ti kuarta. Oh. Nangngegmo? Kunakto met ket. Mabalin met nga ap-apan iti ules. Ules? Sofa? Ap-apan iti ules? Mami, saan sa met a napintas a kitaen no ap-apan iti ules daytoy sofa? Ay, wen gayam. Saan a napintas a kitaen. Ay, kurtina laengen. Diay sabong-sabongan a kurtina ti pangap-apyo. Adda met kasdiayko. Nabayagen nga induldulinko. Ala, umaymo alaen idiay siledko, boy. Wen, Mami, ania la ketdin aya? Oh, daytoy diay ibagbagak a kurtina a pangap-apyo idiay sofa. Wow! Sabong-sabongan a. Di nagmayat, ania la ketdin. Ay, ipakitak ken ni baketko, Mami. Dayta nga asawam, puro paggastusan ti ammona. Imbag koma met no adu ti kuartayo. Wen ngarud. Kayatna, aganakkayo. Ay sus, nagngina ti gatas ita. Diaperto pay, nagrigat. Saan a kas karina ti adda tagipina. Nakariingka kadi pay, babe? Apay aya? Ipakitak laeng kenka daytoy kurtina nga impabulod ni Mami. Isu ti pagap-apta idiay napisang a sopa. Saanak nga interesado. Sopa, ap-apam iti kurtina? Na, ket isu met ngamin ti imbaga ni Mami. Mami! Ni Mami met la aminen ti pagdesisionam. Mami, puro ka Mami! Ni, agungetka manen a kunakon, agbugkawka pay. Makaumakan, Boyet. No saanka pay laeng nga agbalbaliw, panawankan. Nakasapulakon iti apartment a para kadakayo ken ni lakaymo. Ay, nasayaat met no kasta, Manong. Asideg laeng idiay sentro ken nalawa. Mabalinkayon a maaddaan iti anak ken ni Boy, ta nalawa daydiay. Mabalin nga ipaaramidanyo iti maysa pay a kuarto. Ibagakto man ken ni lakayko. Wen, pagsaritaanyon tapno maipa-reserve a dagus. Adu ngamin ti mangayat iti daydiay a boarding house ket. O, sige, Manong. Awagankanto a dagus. Boy, aglutluto kadin ni baketmo? Ay, wen, Mami. Ania ngay ti lutlutuenna a sidaen? Adobo a karne ti baboy. Diak kayat ti karne. Inka ibaga a sinigang a bangus ti lutuenna. Ha? Ay, wen, Mami. Inkan, darasem. Ibagam a sinigang a bangus ti lutuenna. Babe, sinigang kano met a bangus ti kayat ni Mami. Makasidsidaak iti adobo. Ken maysa, kanayon a bangus ti sidsidaantayo. Isu ngarud ti kayat ni Mami. Ania ti imbagak kenka? Nalipatamon, ha? Ne, bumugkaw pay. Ania nga imbagam? Sige. Ipalubosmo pay a ni Mamim ti agdesisyon iti biagta. Panawankan a talaga. Ay, unayka metten. Ay, talaga, naumaakon kenka. Ket, ania aya ti kayatmo nga aramidek? Agdesisyonka met a iti bukodmo a panunot. Nagrigat met a, ta kaduata ngarud ni Mami. Isu ngarud a pumanawtan ditoy. Balaymi daytoy idi pay ubingak. Ag-boarding house tan. Ha? Saanka pay a makapagdesisyon? No kasta, agbatika ta kaduam ditoy ti inam. Siak laengen ti pumanaw. Ay na. Nagmayaten ti alsemna daytoy sinigang nga inlutom, Lin. Kitaenyo man, dua a sidaen ti inlutok. Adobo ken sinigang, ta adobo met ti kayatko. Ne, apay ngay ta saan met a kutkutien ni Boy ti kanenna? Ay, ania la ketdin. Ay, Boy, anakko, mangankan a. Awan ganasko a mangan, Mami. Ta apay? Bay-anyon, Mami. Saanyo unay a bibbibien dayta a Boyet. Mayat met no maawan met ti ganasna a mangan, uray maysa laeng nga aldaw. Tapno maksayan ti timbangna man. Ay, kaasi met a toy dungdungnguek nga anakko. Ania aya ti parikutmo? Ibagam a ken ni Mami. Ay, kua ngamin, Mami. Oh, ania? Ay, babe, ibagak kadin ken ni Mami? Ibagam a. Apay a masapul pay laeng a damagem kaniak? Agsaoka latta a. Ay, kua, plano ni Lynn nga ag-boarding house kami kano. Ay, ania ket daytoy a taon aya? Tanaganko manen ti ibagbaganan. Ania? Suminakayon kaniak? Umadayokayon kaniak? Ay, unayen. Ay, saanak a makaanges. Ay, maatakeak sana dina oras. Ay, Lynn, ni Mami, maatake kanon. Ay, ania ti aramidenta? Ket paypayam a ni Mamim, kitakitaennak ketdin. Ay, ket maatake kanon. Kastana met no ibagata nga umadayota. Ay, Mami, ay, okay ka kadi laeng? Marigatanak nga umanges, anakko. Ay, kayatmo kadi a pumanaw kami nga agasawa? Diak makaanges a talagan. Ay. Nagdagsen ti barukongko. Ay, Mami, ay, saannakami pay met nga ibati, a, Mami. Saankamin a pumanaw. Ditoykamin nga agyan. Agingga lumakay ken bumaketkami. Oh, nangngegmo, Mami? Ay, mayaten ti riknak. Iyalaandak laengen iti danum. Ay, nabang-aranak unay. Apay nga sika laeng met ti umay mangkita daytoy pagyananyo a boarding house? Siak laeng gayam ti agyan, Manong. Sika laeng? Ni lakaymo ngay? Agbati a ta kaduaanna ni nanangna. Ay na, makapakatawakayo nga agasawa. Ania la ketdin aya ti kasasaadyo? Panawak man ida, Manong. Nasken nga agdesision itan ni Boy no siak wenno ti inana. Babe, nakadigoska kadin? Nene, nene. Ania ti kayat a sawen dagiti maleta? Saanmon a damagen ta talaga a pumanawakon. Ha? Ay, Lynn, ay, saanmo met koma nga aramiden a ti kastoy kaniak. Aramidek a, apay koma a saan? Idi pay nga imbagak kenka, dinak met patpatien. Ta ti laeng dengdenggem ket ti inam. Panawenen nga agdesisionka. Siak wenno ti inam. Ay, Mami? Madamaak nga agdadait iti pisa nga bestidak, anakko. Apay? Ne, apay dayta dakkel a bag? Ay, ag-boarding house kami kanon ken ni baketko. Ay, diak manen makaanges. Ay, Mami, nasken a maawatam ti situasionko. Sipapamiliaak. Addan baketko, Mami. Ay, talaga a diakon makaanges. Ay, Mami, nakapagdesisionakon. Panawenen tapno mangbukelkami met ken ni baketko iti pamilia. Nasken a maaddaankami met iti anak. Saanyo kadi a kayat ti maaddaan iti apoko? Panawandakon. Kaasiak met. Umaydakayonto latta bisbisitaen, Mami. Ken adda met dagiti kakabsatko. Umaydakayto kadkaduaen. Talaga kadi a nakapagdesisionkayon ken ni Elaine? Wen, Mami. Sadino ngay ti pagyananyo ngarud? Idiay boarding house idiay sentro, Mami. Iti asideg ti eskuelaan. Ay, idiay green a balay? Ay, wen, Mami. Ay, ammom met gayam. Ket no kukua diay kumarek daydiay. Ay, met la gayam. Ay, nalakakanto la nga umay idiay, a. Ay, ayan ni Lynn. Addaak ditoy, Mami. Ay, Lynn, ay-aywanam ni lakaymo, a. Dimo baybay-an. Wen, dimo baybay-an a mamagaan iti ling-et diay bukotna. Ania la ketdin aya ni Mami? Saanakon nga ubing. Ibagbagak laeng met, anakko. Ta sika ket ngarud ti paboritok nga anakko. Ania la ketdin aya? Kua, Mami. Mapankami ngaruden, ta ne, agur-uray diay paglugananmi. Ay, aguray man, adda laeng damagek. Ha? Ania dayta? Kaanoak ngarud ngay a maaddaan iti apoko? Ha? Ay, baket? Ay, kaano kano? Ania? Uray dayta, dangagem pay kaniak? Asap kunam lattan! Ay, ania la ketdin aya? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.